Maya pagat panapon po, brothers and sisters. Yabi tala po kayong kaya katang panalangin, yan nga doyti, rin pong kapasalamatan da di Alyanigi and Torno family, Amelita Balyeser, Dr. Conrado Balyeser, Paulo Hison and family, Eder and Anil Dizon and family, Angelita Bautista, Bautista family, Lorenzo and Dizon family, Ernesto and Mila Dizon, Gina Aguer and family, Lynn Alde, Marian Torres, Yoli Pineda, George Joyce Miranda, CJ Chloe Miranda, BJ Tiger Lagman and family, Angelita Gatling, Florisa Vergara, Nelson and Ethel Castillo, Aaron Rich Sibal, Riza Gilas, Shekina Jelly Tolentino, Carlos and Nora Pacho and family, Annie Bickery and Luna family, Patrick Pangan and family, Noel Lumbang and family, Vicky Aguilar and family, Beth Flores and family, Evelyn Gan and family, Sunday and Led Basilio, Ronald and Jamie Pino, Yeng Katakutan and family, Enrique Centenueco family, Alice Yueño and family, Remy Deyang and family, Mercy Postrado and family, Rowena Coronel and family. Para naman po kay birthday Thanksgiving ng Corinne Isabel Pino, Lirna Chatco, Elizabeth Panlilio, Ocelito Panlilio. Yabetala po rin special intentions na Josefina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Richard and Chona Yumul and family, Christine Ann Malig, Edward Joseph, Eric Joseph Malig, Martina Aileen de las Alas, Gerald Sibayan, Justa de las Alas, Dennis Enyoli Pineda, Lilia Pineda, Puring Miranda, Danico Kim Pineda, Dale Jess Pineda, Rolly Gina Miranda, Risa Del Mendoza, Dali Dagi Salalila, Roy Christian Ignacio, J.B. Lagman, Mariel and Charles, and Ricardo Castillo, Jerome Gonzalez, Maha Gonzalez, Marilu Esguera, Crescencio Buan, Carlota Samson and family, Dela Joy Clothing Shop, Prime Rosarios Aguas, Rio Dionisio, Calix Guevara, Eder and Anil Dizon and family, Angelita Bautista, Bautista family, Lorenzo and Dizon family, Ernesto and Mila Dizon, Ruben and Trixie Henson and family, Jimmy Pacho, Sarah Joy Cuenca,
Gino Kylie Pacho, Jeffrey Luna, Laika Luna, Salazar family, Mr. and Mrs. Edwin de los Santos and family, Joyce Canda, Carmela and Erlinda Vicente and family, Corazon Saldi and family, Ronald and Jamie Pino, Aura Darlene Marayag, Cayago family, Basilio and Tan family, William Aguilar, Micaela Rese. Pangaditala ng pukeng malagwadang kapaldanan, di Marian Elmida, Jasmine Mangiliman, Ronald Paruli, Glenda Cerdeñola, Josen Ian Paul Mangiliman, Estela Lorenzo, Ernesto Dizon, Katrina Genisa, Priscilla Salenga, Emmanuel Lito Carlos, Tina Carlos, Leonora Carlos, Louis Pineda, Mateo Serrano, Loken Mirna Vergara, Sani Makabanti Sagkal, Francis Buan, Aileen Perez, Sani Sagkal, Manny de la Cruz, Carmelita Bongke, Gerald de la Cruz, Julie Salta de la Cruz, Minda Payumo, Amiel Payumo. Pangaditala naman po rin kaladwada di Sister Amelia Sarmiento Opi, Constancio Escolastica, Jesus Roelio, Ernesto, Pedro, Concordia, Aguida, Pepe Jr., Benedict Yusop Razon, Lolita Panlilio, Vicky Manalili, Rogelio Deirit, Patricia Deirit, Leticia Lotivo, Romeo Caringal, Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Regina de Caico, Julian de Caico Jr., Ruben Henson Sr., Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cuenco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Allen Janaski, Leandor Tianco, Bienvenido Figueroa, Demetria Madrid, Sini Taneca, Tanenaka, Alberto Guzman, Norberto Deyang, Teresita Pineda, Marcelina Deyang, Maribel Samson, Luding Samson, Nene Samson, Antonio Pineda, Jose Canlas, Petronila Santos, Fernando Garcia, Redentor Punzalan, Elmer Sumawang, Felina Garcia, Teresito Villanueva, Alan Alcuero, Eduardo Macabanti, Gerardo Macabanti, Antonio Macabanti, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yuto, Patrick Jonas de Guzman, Ariel and Shoni Postrado, Jose Bunke, Jesse Aguilar, Enaro Flores, Eronimo and Junjun Cayago, Junchatco, Eduardo Cabrera, Rosalina Satin, Renato Buan, Nestor Buan, Gabriel Coronel, Vicente Maria Irineo, Juanita, Jobet de la Cruz, Iluminada Season, Juanita Maglalang, Antonio Manalo, at ding maldang kaladwa, lalong-lalo na detang mangailangan king pakalulo ning Ginoo. Ing magmisa tampoy, Reverend Father Rafael de la Cruz.
King laginig pa, po yan ako po Espiritu Santo, Amen. ingino manatili kayo. At keka antimorin. Padal kayong Ebanghelyo tamang ini, sabihan na yung gilo tayo sa Kristo. Kaya nga bisang maniwala kaya, nung ekula, daraptan ding parapat ni Pako, kayo sukat maniwala ka na ako. Nung daraptan ko la, agyang kayo maniwala ka na ako, karin mo man dapat ko, sukat kayong maniwala. At mga pamagsadya tamo siya tala para miging kasalanan tamot manyatangan patawad. Yakastang yagnaragnaring kapanisyan, magumpisal ku. King Diyos sa mayupayang tuto. At kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nitay panigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang angel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, king Diyos sa ginutamo. Diyos sa may pahin, tuto pakaluluwa ng katamot, kaya pampataw daring kasalanan tao, medala na kataas sana, king biye alanganga. Amen. Manalahin tam. Kay paming mayipaya, pagkalumusan kaya kami ing kapatawaran mo at iligtas mo kami king pangailipan, king kasalanan. Kiadwan mi, king kapamilatanan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibiyat maagari kang biyamo at Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman ang king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ni Propeta Jeremias. Ding sabla, daramdaman ko lang bubulong. Makapadurot kaya katamo, ing makapangilabot. Isumbong taya karing atsuking kayo pa yan. Ang giyang ding matalik kong kakaluguran. Panenayan da ing kakong pangabagsak. Ngarang sasabi, marahil akwa ng malinlang, kanita, arakap taya, at apag benggansan. Dapot ika, ginu, at tiyo kasiping ko. Masikan ka ampong mayupaya, at detang kako maglupig, mga buwala. Mga pakarine lang alang-angga. Uling elamalyaring magtagumpe. Ena makalingwan kapilanman, ingkarelang kamarinayan. Dapot, mayupayang kinu, king alang pa mga gabiran. Taong makatuliran, kaya kalang panyubukan. Balo mo ing atyo ka ring pusura at kaisipan. Inya paboren mong akit ko, impa magbenggansa mo, karing kalaban ko. Uling karing gamat mo, karin ko binili ing nasa ko. Pagkantaye ing ginu, puryanye ing ginu, liligtas na la ring magigipit, king upaya, daring taong emayap. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. Ginu, ibuklat mo ring matami, king katutuan, dikil keka. Ginu, ibuklat mo ring matami, king katutuan, dikil keka.
Kaluguranda ka, o Ginoo, ika ingka kong magdepensa. Kako ing Ginoo, antiyang batong maragol, ae mauugon. Antiyang pader a matibe, ababye kaligtasan. Ginoo, ibuklat mo ring matami king katutuan, dikil keko. Ingka kong Diyos, batuyawaring matibe, a magdepensa kako. At antiyang kalasag ko, puriyan niya ing Ginoo, nga kong kukulisak, at miligtas ko, karing sablang kalaban. Ginoo, ibuklat mo ring matami king katutuan, dikil keko. Makagapos ko, karing tali ning kamatayan. Tatangyen ako ning masalusong agos ning kasiran. Miras ko kimbingit ning kamatayan. At tuna ko king oras ning kawakasan. Ginoo, ibuklat mo ring matami king katutuan, dikil keko. Kaniting gipit ko kabilyan. Ing ginuya ing kanakong inawos. Kim templo na, kakong boses dimdam na. Kakong sayingsing, miras king panamdam na. Ginoo, ibuklat mo ring matami king katutuan, dikil keko. Parangalan tayo po ngeni, ing mayo pabalita. Hindi naman natili kaya kayo, At keko, pamas sa antimorin. aking may pabalita, agpang kang sanuan. Ligaya keko, o Ginoo. King panahon na ito, pasibay lang dinampot batu, ringo Diyo, bareng pasibasan. Niya sinabi na karela, napakita nanda kayong dakal amaya patapat, ibat king pa, isano kareti, isang kan, ning pamasibasan niyo ko. Peki ba't da, babasibasan na ka, uli na ning mayap mong dapat, no uli na ning pamalapastangan mo, king Diyos. Uling magbansag kang Diyos, kabang metong kamong tao. Peki ba't siya, Jesus karela, wari makasulat, king kaya kayong kautusan, sinabi ko, Diyos kayo, nung masana lang Diyos, ning kautusan, ning taong dininanan ng Diyos, king amano na, malyaring pailyan, ing kasulatan. Pinili na ako ng higpa, at tinubod kaya king yato. Baka nano yung sabi nga nako, ngeni, ing kalapastangan ng ke ing Diyos, waling sinabi kong ako ing anak ng Diyos. Nung ekula daraptan, ding parapat ing pako, kay sukat maniwala ka na ako. Nung daraptan ko lang, gaya kayo maniwala ka na ako, karin mo man dapat ko, sukat kayong maniwala, ba nabaloy at aintindyan, king igpa at saka na ako,
at ako, atsuko, kaya. Kapataring may babalita ng kakatamong kaligtasan, Kapurian keka o Kristo. kamala na kapataring ito tayong sa Kristo, hanggang nakakiya po itang may itong aparing mag-celebrate king kayang 50 years king kayang pangapari. At kayang reception at nung karakal miye plaka kanita ng kanita appreciation of miyaluang depatan ng pari ating kayang gobyerno ating kayang religious miyaluang organization parang alande recognize de kayang depatan nakaimig salita yan. Yung salita niya manana o darap o karakalyo bibiye ka na akong placard. Nana, placard na reta. Maus na ka reta? Dakal ko naman, dakal mo naman bibiye ka na ako. Eh, kubalo ka rin lo. Ana, o ba't didinan niyo kung recognition? May alawang recognition, ana. Appreciation, ana. Sabihin niyo, dakal ko depata na mayap. Na kaya na. Ala na ako man depata na mayap, ana. Nung dinapat kong mayap, ana, yang ing Diyos, yang mikarapat kaniti, ana. Aluwaya ako, ana. Balo niyo, ana, nung naning depatan ko, ana. Anak ka rin tao. Ing depatan ko, ana, ing kasalanan, ana. Ulingin Diyos, siya nagawa yung kasalanan. Ako mo yung makagawa kanita, ana. Ha? Palagyak po makanya yung kakatang ebanghelyo ngayon. Yung rin ang sabyan. Ha? Na kaya pa magdapat tamang mayap. Pakananing Diyos yan. Kaya kakatamong biye. Aluway tam. Anyapin ing ebanghelyo tamo ngayon, sabihan na ning Ginoo. Nung ako ladaraptan ding parapat ning pako, na, kay sukat maniwala. Nung daraptan ko la, agyang kayo maniwala ka na ako, karin mo man dapat ko, sukat kayo maniwala. Dining parapat na ing pako, ining daraptan ko. Bana abaloy at aindinyan king pa at kanako at ako at ko kaya. Sabihan ng Kristo kaya ni, maniwala kayo kayang, nakupisang maniwala, kaya ngakakityo kayang daraptan ko, maniwala kayo. Na ingig pa at kanako. Manigobra kayang kanakong biye, ana. Balo niyo po ang ining panahon na ng Koresma, sana mo naman, mayakit siya yung maya pa dapat kayang kakatamong biye. At potang bibetang masating halimbawa, sana akit day Kristo kakatam. Na kahit ikundaran naman, among, ita pong mete nga ita na tunay ang Kristyano. Bakit ako? Tunay pong Kristiyan. Mayakit kayong biyana. Indapat ng Kristo. Mayakit kayong biyana, indapat ng Kristo. Napintunay yung Kristiyano. Puta kayang, sana po tang matetao, makayaning sabihan na rin tao na sayang yung tao ngayon, among tunay ang Kristiyano yan. Uling, sa tingin ang halimbawa ang papakit, mayakit siya'y Kristo kayang biye. Sana lakos na yun yung panahon ng Koresma, kaya katang darapta na masating halimbawa, kaya katang apostolado, sana akit day Kristo, kaya katamong daraptan, kaya aldodotang pamibiye-biye. Talakad ko po yan. Makaluguran, ing mipangakong Kristo,
king krus. Metong iyang sagabal, karing dakal at lubos. Kamuritan karing aliwa, manalahin tamong kin Diyos. But ibuklat na lang, rin kaya katamong mata, at tuklasan ing kayang debinong kabyasnan. Pakibat, Ginoo, ibuklat mo ring matami, king katutuan, dikil keka. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king katutuan, dikil keka. Para karing manimuna, king Santa Iglesia, alalasanang patanat mititimid, king Inchos makamalya, dapot marayo, nune at mismo busal tamo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king katutuan, dikil keka. Para karing manimuna, karing gobyerno, mabilog ayato, era sana kakalingwan, king ing sablang bagay gagawan tamo, sagrado o secular, ating espiritual, at uli nita, alang anggang kararasan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king katutuan, dikil keka. Para karing sablang magmasusi kaniting Kwaresma, mikalululasan ng maragol akamalayan, king kaburyaning Diyos kaya katamo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king katutuan, dikil keka. Para kaya katamong inampun ng anak ning iba, palabungan na sana ing kasalpantayanan tamo kaya, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king katutuan, dikil keka. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Igpa, dingating ketasan, dingyande at hanggang eni, buring tanggapan, ing anak mo anting karelang talapangabos mikataon tao, ikami sana, parati miyang papasyag, ating kaya kaming ari at talapagligtas, uling mabibiye at magari, wanggaman king alanganga. Amen. Manalahin tama rin kakot kaya kain daon, matanggap la sa harapan ng Diyos, higpang maipahin to. Tanggapaan na sa aning Ginoo, itindahon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya kataming kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Ay paming miglalang, di ngayon na daraon mi, king kaya ng altar, sa pandagkasanang magkamit, alanganggang kaligtasan, tiadon mi, pamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Yung ginuman natiliya kaya kayo, At keka antimuri. yat naire ang pusuyo. Makayat nano, King Salamatan tayong Ginoo Diyos tam. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at natulirin, pasalamatan na kaparati namang karino igpa, Diyos king alangang galabos may ipaya. Pamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. Ing pamailasan ng kayang anak, minyesi kanan,
para ipasyag ning medang ayato ing pamanat bus karing sabla. Arapan din kang kamalan, kulang la ding amanong yapse, ning kekang dila, para king lugod mong mayupaya, amayakit kapamilatana ning krus. King krus, mibulalag, ing kapatawaran ka rin tao. King krus, ito kompeya ing Kristong pinakura, ulinita. Kabeda ring sablang kora ring angel karing banwa, darat mi kang ligaya, lan makyabe, king alang tuknang dang pame kapuri ang keka, at ngaming kakanta. Tunay kaping banala ikpa, iko, ing panibataning sablang kabanalan, ulita pagparalang pumi, banalan mo sa, naringayin king Espiritu mo, bahan para kaya kami, lalang kataon at daya, ning ginuming Yesu Kristo. May midaong ko sa loob, king pamilasat kamatayan kay wana yung tinapi. Kapasalamat siya kaya ka, piraso na, binyana ka rin kayong disipul at nga na, tinga pa niya iti, kaya nga na't kanan niya, iting ka na akong katawan na midaon, para kaya kayo. Makayo mo naman kay bating apunan, kay wana yung kalis, pasibahin pa pasalamat keko, binyan yung kalis, karen kayang disipul at nga na, tinga pa niya iti, ikay nga minong kakaniti, ting kalis ni kanakong daya, yung daya ning bayo at alang hanggang tipan, mibubu para kekait, para karing sablang tao, bangketa, ipatawaran na rin kasalanan, daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanakong. Pasig tayo, mistero ng kasalpantayanan. Yang ini kanakan miya igpaing kamatayan at pangasubli ng may biya ning anak mo naran miya keko. Iting tinapin ning biya at ing kalis ning kaligtasan. Lain mi pasalamatan kaya kayong pepalarian mo kaming matampang. Tala kadaharapan mo, bahan sumuyo keko. Papakumbabaming pagamawa, mi kaming ansanang misulusulok yung katanad daing Kristo. Tipunan na kaming ading metong ng Espiritu Santo. Kanakan miya igpaing. Sa iglesia mong makalaganap kay meto yato. Mamiganap yung lugod, ngayon kaya kami yung Papa Francisco, kaya kami yung Arsabispo ay Florentino, ading sablang pari.
Nakan mula naman yung kapatid mi impapaynaon at mananayin subling mi at isablang mayahon na biye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong arapan, pakululuan mo kengan. Gawan mo keng karapat dapat yung magkamit king biye alanganga, makayabi naman na Virgen Maria, kay indunin Diyos. San Jose ding Apostol, aling sablamong santo sa tinupad king malmong kaburian, e kabaning panahon ning purian nakat paligayan kapamilatanang Hesu Kristo, kakang anak. King kapamilatan ng Kristo, kami na at kay pang may pahayin tutog ako ng Espiritu Santo, upurian dakat parangalan ng manggaman king alanganga. Kapatid, manalangin taking patangan ka rin ama anong tira na mismo ng Ginoo. Ikabas mo kami, O Ginong King, sablang marok at malagad mong pagkalubing kapayapan king panahon mi. Ang kasopan, ang kakang pakalulu, parati kayong mikabos king kasananan. Piligtas king sablang kaligaligan, kabang mananaya kami ring maligayang kamanaligan, king madyatan na Yesu Kristo, ang kakaming talapangabos. O ginaming Heso Kristo nabi ka rin kay apostoling kapayapan lalakuan ko kaya kayo, yung kapayapan ko biya ko kaya kayo, masababalig na rin kaya kaming kasananan, nunalawen mo yung kasalpantiyan kaya kayong iglesia, umayapan mo yan po ang bilugan nagpangking kaburian mo ikang mabibi at magari, manggaman king halanganga. Amen. Yung kapayapan yung ginamanatili sa kapilan man kaya kayo. At keka antimorin. Pakitangin may kakalametong tao, king kapayapan kaya kongan.
Ngayon, kordero yung Diyos, sa miyalo ko king kasalanan ang yato, napala daring mayaws, king apuna na ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka. Dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka, may git king sablang bagi, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka, dapot, pauli na ning yening pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulan da ka balamuwari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Please all kneel. Prayer for Ukraine. Almighty God, through Jesus' divine name and the Immaculate Heart of Mary, we humbly ask for your mercy to obtain peace in the land of Ukraine. May all the people of that country, especially kids and elders, remain safe from danger. Please do not let chaos and war reign in the land of Ukraine, but only a forever peace that comes from you,
Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was the beginning, is now, and will be forever. Amen. Panalangin para king alalan. Manalangin tamo, ban kindaratang pambansa, ampon pang lokal ay alalan, ing tune ang mag-ari, yung kaburyaning Diyos, ang mamantabe karing sablang bansa. Impakiba tamo po, iligtas mo kami, Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampon terorismo, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktot, king katutuan, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamagsuhol, kasakiman, ampon sa buwatan, ban makapamirayit, Iligtas mo kami, Ginoo. king kayalang malit, king pamaglinlang, ampon makitid, apan lalawe, Iligtas mo kami, Ginoo. king mapagbanta, mapanakot, ampon kapanyiran, apamang amano, Iligtas mo kami, Ginoo. impong pakibat tangeni, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning konsensyami, yaing gawang tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning kayapan ding kekaldan, king mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban dignidad ning tao, yaing palaging galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ding maluka ampon mayna, ilaring migit, miyonang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamanyese, king kalikasan, alya milako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamisan metong yung mamiedalan, king taklat ning kapayapan, ampon katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banalatakot king Diyos at lugod, kalupang tao, ing maging tuntunan da, ring magnasang manungkulan, king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo. Pastol ning kaladwami, ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing politika, ya impig kalugmo kaya kami. Meto nga panagkat, ban sumuyo karing sabla. Ampon dagol king kabanalan. Antabayanan mo ing politika king bansami. Anti mo ing pamanantabi mo kaya kami. Manano na sana ing pamanantabi mi king politika. Para karing botante, ampon kandidato, mamye parangal king malalagyo mo, at makasawo ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alananga. Amen. Luklok tamo po para karing kaya announcement. Una po, ang Holy Week program schedule ng ating shrine ay nakapaskil na sa harap ng main door ng simbahan. Meron pa pong mga kopya ng programa sa ating opisina. Pangalawa, huwag po muna nating ipabless ang ating mga palaspas ngayon. Sa linggo pa po ang blessing ng mga palaspas. Pangatlo, nandito po ang Birhen de los Remedios Chapel Pastoral Council na kumakatok upang humingi ng tulong para sa proyekto ng Holy Spirit Parish sa pamamagitan ng pagbibenta ng tiket na maaaring makabili sa gilid ng simbahan na nagkakahalaga ng 50 pesos per ticket. Maaari po kayong manalo ng 50,000 pesos para sa grand prize. 25,000 pesos para sa second prize at 15,000 para sa third prize. At 10 mananalo ng consolation prize na tig 1,000 pesos.
Maraming salamat po. Manalangin tam. May paming malugod, parati mi sanang tanggapan, yung pamaglingap na niting sakripisyo, di yun na kaya sana king sablang kaligaligan, sa pana kaming makapayagom, king magligtas kaya kami, tiyadon mi kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Yung ginuma natili kaya kayo, At keka antimoren. manalain tamo malugod apang makalulu. Pisyak mo kami na ning banal na krus, singalang kupa sa lugod mo king bala na iniwi mo. Pagkaramdaman niyo po, ding maniga po at panalain, ding balang metong kaya kami, ding magmasusi king aldoning karelang kebaitan, anibersaring karelang kasal, maklakbe king aluman lugal, at ding mag-exam, ding masakit at miki kapanandaman. Paglabyo po, yung kaidumanan, nalalapit ding nanika po kaya kayo, at nagapandang mithong kapasalamatan ng kalam na, at yung utang alub, babalikdan kaya kayo. Bendisyon na nyo lang, ding imahin, rosaryo, kandila, laro, akarelang darala, bahansesan ng lugod da kaya kayo. Pamamilatana, ning bendisyon na iti pagkanakadasana, ing pangakuda, king binyag na ikamo kabud, ing karelang luguran, at suywan, at ing Diyos, manggaman king halanganga. Amen. Birhenin Lourdes, Ipanalangin mo kami. hapong makalulong, Pakaluluan mo kami. rin Diyos na may pahin tutumin sa nanakungan, ng igpaanak, ng Espiritu Santo. Amen. Kapataring misa mi daw ni may ataking kapayapanan ng Ginoo. Salamat, King Diyos. Ay pabengi po kayo. Maya pabengi among.